שולחן ערוך אורח חיים סימן כ"ה סעיף י', אין סעיף ט' האט דער מחבר געזאגט אז מען טאר נישט מפסיק זיין בדיבור בין טבילה של יד לטבילה של ראש, מען טאר נישט מפסיק זיין, מיר האבן געזען אז ס'איז דא אין דעם צוויי עניינים, סיי לגבי די ברכה, ווייל די ברכה פון להניח תפילין דארף אויך ארויפגיין אויף דעם של ראש, ולכן זאל מען נישט מפסיק זיין, און חוץ פון דעם האט מען געזען אז ס'איז דא א ענין אז ס'זאל זיין מחובר די צוויי חלקי המצוה אן קיין שום הפסק מצד די מצוות תפילין אליינס, א מענטש וואס ער איז פוגם מיט די ענין דארף ער צוריק גיין אין מעורכי מלחמה, ס'איז א זאך וואס דארף זיין א חיבור, זאגט די מחבר סעיף י', אם סח לצורך תפילין אינו חוזר ומברך, א מענטש וואס ער האט צווישן די של יד מיט של ראש ארויסגעזאגט א ווארט וואס איז נוגע יעצט פאר די תפילין, דאס איז נישט קיין זאך וואס איז מצריך נאכאמאל צו מאכן א ברכה. און מיר לערנען משנה ברורה אויף דעם, סעיף קטן ל"ג, ואפילו אם סח בין ברכת להניח ובין הנחת תפילין של יד גם כן דינא הכי. דאס הייסט, ס'איז דא צוויי פלעצער וואו ס'איז דא א פראבלעם פון א הפסק, איינער צווישן תפילין של יד און תפילין של ראש אויף דעם רעדט מען, ס'איז דא נאך ערגער אויב מ'מאכט א הפסק נאך די ברכה להניח פאר מ'האט בכלל געטאן די ערשטע עשיה. ס'שטייט אז א הפסק צווישן א ברכה און אנהויבן די עשיה איז א ערגערע הפסק. א מענטש האלט אינמיטן די עשיה איז איז א קלענערע פראבלעם אויב ער איז מפסיק פאר ער איז ממשיך די סוף פון יענע עשיה. ס'איז אויך א גאר גרויסע פראבלעם. אבער נאך גרעסער איז א מענטש מאכט א ברכה און פאר ער האט עפעס געטאן האט ער מפסיק געווען. איז דאס וואס עס שטייט אין די מחבר אז א דיבור לצורך תפילין איז נישט קיין הפסק, איז ביי ביידע פלעצער, דאס זאגט די משנה ברורה, אפילו ביי די ערגערע פלאץ איז אויך די הלכה אז מען דארף נישט נאכאמאל איבערמאכן א ברכה. יא. מען טרעפט די סארטן זאכן אויך ווען אין אנדערע פלעצער פון הפסק, אז אויב א מענטש רעדט לצורך דער זאך איז אנדערש, דאס איז די יסוד פון די מחבר, לצורך דער זאך איז נישט קיין הפסק, סעיף קטן ל"ד, אבל לכתחילה אסור להניח ב אסור להסיח בין ברכת להניח עד אחר הנחה של ראש אפילו בדברים שאין לצורך תפילין אם לא החריש שאי אפשר בענין אחר, די מגן אברהם זאגט, נעם אריין אין דיין קאפ דער מושג ווען ס'קומט לגבי א הפסק ביי ברכות אלעמאל, אויב דו האסט נישט קיין ברירה, אמאל מ'פרעגט א סכין אזא סארט זאך, אויב דו האסט נישט קיין ברירה איז א דיבור לצורך דער זאך נישט קיין הפסק, און אז דו האסט עס געזאגט איז אינו חוזר ומברך. אבער לכתחילה רעד נישט אפילו אין זאכן וואס איז נוגע לגבי דער זאך אליין. זאגט די משנה ברורה, אך בחול המועד שאין מברכים, אפשר דיש להקל לכתחילה בדברים שהם לצורך תפילין. דאס הייסט אז ס'דא דא צוויי פראבלעמען אין דעם ענין פון הפסק. איין פראבלעם איז אין די מצוה פון תפילין אז עס זאל זיין מחובר, און די אנדערע איז אין די דיני הברכה. איז דאס וואס מיר האבן געזאגט אז אפילו לכתחילה זאל מען נישט, איז כלפי די חלק הברכה, ווייל אפילו אין דעם ענין קען עס מאכן א הפסק לגבי די ענין פון די ברכה. אבער לו יצוייר ס'איז נישט נוגע די גאנצע ענין פון ברכה, חול המועד אדער רבינו תם, אלע מצבים וואס מען מאכט נישט א ברכה, איז דעמאלטס אויב דו זאגסט א דיבור וואס איז לצורך די תפילין, קען גאר זיין אז אפילו לכתחילה מעג מען. זאגט די מחבר ווייטער א אנדערע הלכה, אם שמע קדיש או קדושה בין טבילה של יד לטבילה של ראש, זייער א וויכטיגע הלכה, און מיר זעען אין די משנה ברורה אז מען דארף וויסן די הלכות אויך ווען ס'איז נוגע לגבי רבינו תם'ס תפילין, אבער אין די ערשטע רעדט מען לגבי פשוט'ע רש"י תפילין, א מענטש וואס האט געהערט קדיש קדושה צווישן טבילה של יד וטבילה של ראש, לא יפסיק לענות עמהם, אלא שותק ושומע ומכוון למה שאומרים. דאס איז די זאך, דאס הייסט ארויסרעדן נישט, אבער וואס מען דארף יא טון איז זיין שטיל און מכוון זיין אז דו ווילסט יוצא זיין וואס דער עולם זאגט אן רעדן. זאגט די משנה ברורה, לא יפסיק סעיף קטן ל"ה, אז נישט נאר קדיש און קדושה, ואפילו לענות אמן, עס הייסט אמן טאר מען אויך זיכער נישט, נאר אפילו לענות אמן על ברכה זו גופא, כגון לענות אמן על ברכת תפילין של מברך אחר אסור, אם לא שחברו מכוון להוציאו בברכה זו, און אזוי פסק'נט די משנה ברורה על פי רבי עקיבא אייגער מיט תשובות והשמואל, און די פנים מאירות האט זיך געדונגען, דלא כפנים מאירות עיין שם. ס'איז א מחלוקת הפוסקים צו מען מעג מפסיק זיין צווישן טבילה של יד און טבילה של ראש מיט אמן, וואס איז יענעמ'ס אמן ווייל יענער האט יעצט געמאכט א ברכה אויף תפילין, ס'איז א מחלוקת. די משנה ברורה נעמט אן אז מען זאל נישט ענטפערן אמן אפילו אין דעם ענין, און די שורש השאלה איז צו כ'קוק עס אן מענין די תפילין, ווען איינער איז דיר מוציא מיט תפילין, איז דעמאלטס איז דאס דיין ענין, דיינע תפילין, איז דעמאלטס איז דאס דומה צו די ערשטע שטיקל פון די מחבר, ס'איז לצורך תפילין, אבער אז יענער מאכט א ברכה האט עס בעצם גארנישט מיט דיר, נאר גראדע איז א תפילין'דיגע ברכה, נעמען מיר אן אז ס'הייסט נישט לצורך תפילין. יא, אויב מען רעדט אז ער קומט אים מוציא זיין, איז מסתמא דאס על מצוות, ווייל מען רעדט דא צווישן תפילין של יד און תפילין של ראש. דא זאגט אם לא של חבירו מכוון להוציאו בברכה זו קענסטו זאגן אמן. יא, כ'מיין ס'איז דאך דא שיטות די מחבר לערנט דאך, נכון, די מחבר לערנט דאך אז מ'מאכט נישט קיין ברכה על מצוות. אזוי קוקט אויס אפילו לויט די מחבר וואס מ'מאכט נישט קיין ברכה על מצוות, אבער אויב וויל ער אז זיין חבר זאל אים מוציא זיין מיט על מצוות, ער מאכט עס פאר דיר, איז מעג מען יא מפסיק זיין אפילו לויט די שיטה וואס מיר האלטן. יא, לענות עמהם, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"א, ואם פסק וענה אמן יהא שמיה רבא או קדושה או ברוך הוא או שענה אמן על איזה ברכה ששמע, חוזר ומברך. דאס הייסט דער שורה אין משנה ברורה, ועיין בביאור הלכה, דער שורה וואס מיר האבן יעצט געלערנט איז די צווייטע האלבע פון די מחבר, דאס הייסט מיר האבן א קלארע הלכה וואס איז נוגע, נישט קדושה, נישט אמן יהא שמיה רבא, נישט אמן, נישט ברוך הוא, מען טאר נישט מפסיק זיין צווישן תפילה של יד און תפילה של ראש, איינע פון די זאכן, איינער וואס האט יא מפסיק געווען, דארף איבערמאכן א ברכה, וועלכע ברכה דאס די ביאור הלכה רעדט ארום להניח על מצוות, ס'איז דא, ס'ווענדט זיך בית יוסף מיט די רמ"א, אבער מען דארף עס זיכער איבערמאכן. זאגט די משנה ברורה ווייטער, ובחול המועד או המניח תפילין דרבינו תם וכיוצא שמניח בלי ברכה, אויב א מענטש האלט אינמיטן איבערלייגן, ער לייגט רבינו תם'ס תפילין, און עס איז נישטא דא א ענין פון א ברכה, יש להקל ולהפסיק להניח אמן יהא שמיה רבא קדושה ברוך הוא ואמן, אך אחר כך יזיז השל יד ממקומו קודם שיניח השל ראש, כדי שיהיה הוויה אחת לשניהם. דא זאגט עס די משנה ברורה אז ספעציעל אזעלכע סארט מענטשן וואס זיי לייגן רבינו תם'ס תפילין ביי חזרת הש"ץ, ס'איז דא מנהגים לכאן ומנהגים לכאן, ס'דא וואס זיי זאגן אז מען זאל, און ס'דא וואס זאגן דווקא מען זאל נישט, אבער אזעלכע וואס זיי פירן זיך אז זיי לייגן עס ביי חזרת הש"ץ איז דאך דא א גאנצע צייט אמן'ס, זאל מען אויב מ'האט געזאגט אמן, מען קען מיקל זיין מען זאל נאכאמאל רוקן די של יד ממקומו ווייל ס'איז נישט דא דארטן די ענין פון ברכה, אבער חובל שמו שטייט נישט דא, זענען די אחרונים מדייק אז חובל שמו זאל מען טאקע נישט זאגן. אין שולחן ערוך הרב שטייט נישט דעם חלק פון יזיז, אבער די משנה ברורה ברענגט עס אז מען געבן א רוק, און נאכאמאל של יד, און אזוי קומט אויס אז דו האסט הוויה אחת לשתיהן. וואס דארף מען יא טון אויב מען הערט, שותק ושומע, זאגט דער טז, זאגט די משנה ברורה, בשם דער טז, אז שתיקה כענייה לענין לצאת ידי חובה, אבל לא שיחשב כהפסקה. דאס איז באמת תוס' קשיא מסכת סוכה, און אין ברכות איז דא א סוגיא וועגן דעם. אז תוס' פרעגט די צוויי שיטות ראשונים וואס מען דארף טון, א מענטש האלט אינמיטן שמונה עשרה, און אינמיטן שמונה עשרה הערט ער ווי מען זאגט קדושה. איז דא שטייט געפסקנט אז בלייב שטיל און הער זיך איין שומע כעונה ווי אזוי יענער דיין חבר זאגט קדושה צו וואס זיי יוצא קודש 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 וואס וואס א צווייטער מצד שומע כעונה אין סוכה ביי די סוגיא פון שומע כעונה ל"ח פרעגט תוס' אויפן פלאץ איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט אויב שומע כעונה איז דאך עס כאילו האט אויסגערעדט און אויב אזוי וואס האסטו אויפגעטון? אדער זיי ממשיך שמונה עשרה, אדער זאג עס ארויס, אבער זיין שטיל און און יוצא זיין מצד שומע כעונה איז דאך נישט אהין און נישט אהער. דאס איז אבער איין שיטה פון ראשונים, מיר נעמען אן ווי די אנדערע שיטה פון ראשונים, און דער טז ברענגט דאס דא, אז א מענטש וואס ער הערט זיך איין האט אינזינען, איז דאס גענוג צו יוצא זיין, און ס'הייסט נישט קיין הפסק, ווייל סוף כל סוף האסט נישט גערעדט, און דאס איז די מהלך וואס א מענטש זאל טון דא, און דאס איז אויך די מהלך אינמיטן שמונה עשרה, ווען ווען מ'זאגט קדושה וכדומה. זאגט די מחבר סעיף י"א, אחר שקשר של יד על הזרוע, יניח של ראש קודם שיכרוך הרצועה סביב הזרוע, דער מחבר לערנט אין דער ערשטער שיטה אז נאך פאר מען מאכט בכלל כריכות, נאר דער קשר, דו גייסט נישט בכלל ארום נאך אויף דעם, האסט געמאכט א קשר און פארטיג. איז וועגן דעם רעדט די משנה ברורה, זאגט די משנה ברורה קודם שיכרוך, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"ח, הטעם, כיוון שברכת להניח חוזרת גם על של ראש כנ"ל בסעיף קטן ל"א, די להניח דארף דאך זיין פאר די של ראש אויך, וכל שכן המחבר לעיל בסעיף ה', דסבירא ליה דאינו מברך אלא אחת, אפילו לויט די שיטה מ'מאכט על מצוות אויף די צווייטע, אויף די תפילין של ראש, אבער דאס איז לכולי עלמא אז די להניח דארף מוציא זיין די של ראש. איז אויב אזוי ווילסטו נישט מאכן קיין שום הפסק צווישן די קשירה פון די יד און די קשירה פון דעם ראש, על כן ימעט ההפסק בכל מה שיוכל, און היות אז והכריכה סביב הזרוע אינו מעיקר הדין, ארום דרייען ארום דרייען איז נישט מעיקר הדין, על כן טוב לאחר אותה, לאחר, ס'איז גוט אז מ'זאל עס פארשפעטיגן עד שיניח של ראש. דאס איז געווען די גאנג פון די בית יוסף. יעצט מיר פירן זיך נישט אזוי, פארוואס? ווייל בספר כוונות הארי זכרונו לברכה, אין שער הכוונות, כתב שהיה נוהג לכרוך שבע כריכות סביב זרועו תחילה. ער פלעגט יא מאכן די זיבן זאכן וואס מיר מאכן פארדעם, אבל לא השלש כריכות שעל האצבע, דאס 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 ווארט מען ביז נאכדעם. מפני שהוא סובר כיוון דלכתחילה גם הכריכות הוא מצוה לפיכך אין זה הפסק וכן המנהג בכמה מקומות. ס'איז א חלק פון די מצוה, פארוואס מאכט מען זיבן מאל ארום די האנט סתם? ווייל די די קשרתם, הגם אז אוודאי די עיקר די דין איז די קשר ביי די ביי דער חלק ביי די זרוע דארטן אויבן, אבער ס'איז דאך דא א חלק פון די מצוה אז די וקשרתם זאל זיין דארטן אויך, איז די זיבן איז קיין הייסט נישט קיין הפסק, דו ביסט ממשיך די מצוה. ס'הייסט נישט קיין הפסק, אלץ אלץ א חלק פון די מצוה. מ'רעדט אין נאך מקומות אין די תורה אזא מין מושג אז די שבת קודש ביי ביי מילה. די הידור מצוה פון די פון די ציצים, אויב מ'האט נאכנישט מפסיק געווען, איז אפילו ציצים שאינם מעכבים, קענסטו ממשיך זיין צו טון, פארוואס? ווייל די פשט איז, אז ווען דו האלטסט דאך, דאס איז די מצוה, אזוי אזוי טוט מען מיט די מיט די המשך פון די מצוה, איז עס הייסט נישט קיין שום הפסק. יעצט זאגט ער אז בעצם אפילו אן די כוונת הארי, אן די הלכה איז דא א פראקטישע חשבון וואס דאס איז נאך א סיבה פארוואס מען זאל יא. ועיין משכנות תשובת משכנות יעקב סימן כ"ט דעתו גם כן כמנהגינו, ער האט געזאגט א אנדערע סיבה לכרוך קודם על הזרוע, לחיזוק, ווייל דבלאו הכי לא מתקיים, איז אויב אזוי ואינו ניכר קשירה עיין שם הבאין בטענה, דאס די חלק וואס דו האסט געוואלט מאכן וקשרתם וועט אויך נישט זיין, ס'וועט זיך עפענען ממילא. איז אויב אזוי דאס איז נאך א סיבה א שטארקע סיבה וואס למעשה זאל מען יא כורך זיין די זיבן. און ס'דא, איך פיר אויס, ס'דא אזעלכע צדיקים וואס האבן געגאנגען מער, די משנה ברורה ברענגט נישט אז זיי האבן געהאלטן אז אפילו די זיבן איז אויך נישט גענוג, ווייל סוף כל סוף קען זיך עס עפענען, ס'קען זיך עס קען זיך ארומדרייען, האבן זיי, איז דא אזעלכע וואס זיי לייגן ארום די האנט כאטש איינמאל אזוי ס'זאל זיך ענדיגן, און ס'דא צדיקים וואס האבן מקפיד געווען עס אריינדרייען אזוי. אזוי ווי מענטשן טוען נאך די כריכות אויף די אצבע, ס'איז דא א מנהג נאר אויף די כף היד, ס'איז דא א מנהג איינמאל ארום דעם אצבע, נאך פארן ראש, קלארע מנהגים, אלס דער משכנות יעקב, און ס'איז דא, כמובן ס'איז דא מנהגים, אבער אבער שטארקע פוסקים וואס זיי ברענגען אז צוויי מאל אריינלייגן, ווייל די קשירה קען זיך נאר ענדיגן אז דו האסט אים פארבונדן. נאר דעמאלס הייסט עס א קשירה. יעצט פאר איך זאג בדרך אגב, דרך אגב, אז אפילו מען מאכט עס נישט פארן ראש, דארף מען עס געדענקען אז על כל פנים נאכן ראש זענען דא וואס זענען נישט, ווייסט דאך, ס'ליגט אויפן האנט. ס'האט א מורא'דיגע חלק, חוץ פון שקי מיט די זאכן, אז זאלסט עס געבן אזא, די קשירה זאל זיין א תחיבה. יא, אבער על כל פנים ס'דא וואס זיי זאגן עס פארן יד. ווייטער פירט ער אויס כתב בספר מאמר מרדכי אם שמע קדיש דקדושה אחר שבירך של יד ואם יכרוך לא יהיה לו פנאי להניח של ראש ולענות יניח של ראש קודם הכריכות אם יכול להדק במקצת שלא ימוש התפילין של יד ממקומו. דאס הייסט אז א מענטש האט געלייגט של יד און יעצט קומט קדיש דקדושה, ניין, מאך נישט די כריכות בכלל, גארנישט, ניין ניין, ער מאכט א, גיב עס אזא איין דריי אז עס זאל זיך האלטן די קשירה, מאך נישט די זיבן כריכות, גיב א לייג ארויף של ראש, זאלסט קענען זאגן קדיש דקדושה, אין אזא מין מצב זאלסט נישט דערלייגן. ווייטער סעיף קטן ל"ט. נע, יעצט גייט מען א נייע ענין, מ'גייט צוריק צו די מחבר. איז דאס איז אלץ געווען ארום דעם פון די כריכות צווישן די של יד מיט די של ראש. זאגט די מחבר, יש מי שאומר, ס'איז דא א קבלה'דיגע ספר וואס די בית יוסף ברענגט, דאס איז די בעל מחבר פון שערי אורה, יא, רבי יוסף גיקטיליא, דאס איז א, יא, געווען די זמן פון די ראשונים, די בית יוסף ברענגט אים, און ס'איז א מורא'דיגע קבלה ספר פאר מתחילים, הפלא ופלא, זאגט אלע כינויים פון די שמות זייער גרינג, שערי אורה שטייט אין די הנהגות פון רבי אברהם אלימלך פון קארלין אז א איד א חסיד דארף האבן אלעמאל א ספר שערי אורה, יא, איז דער בית יוסף ברענגט אסאך מאל דער. זאגט ער אז על פי קבלה יש מי שאומר שאסור להוציא תפילין של ראש מהתיק עד שתהא תפילין של יד מונחת. ס'איז נישט סתם. נעם נישט ארויס ביידע, גרייט זיי נישט צו, לאז די תפילין של ראש אינעווייניג, נעם ארויס די תפילין של יד לייג עס ארויף און נאר נאכדעם, ער דארף זיין באהאלטן ווען מ'לייגט ארויף די של יד, אזוי אזוי, און די בית יוסף ברענגט נישט די סיבה, שטייט נאר על פי סוד דארף די תפילין של ראש זיין אינגאנצן באהאלטן אין דעם תיק. איז דער רמ"א לייגט צו צו דעם, ואף אם שניהם לפניו חוץ לתיק, לא יתקן לפתוח התפילין של ראש עד אחר הנחה של יד. אז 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 ביידע זענען אינדרויסן, איז ריר נישט אן על פי הלכה, דער דער של ראש, נעם אים נישט ארויס פון די פושקעלע פון די זאכן. דאס איז שוין מער א הלכה'דיגע זאך פון מעבירין על המצוות. אבער דער מחבר האט גערעדט נאר על פי קבלה, רעדט אויס די משנה ברורה סעיף קטן ל"ט, היינו, אפילו אם ירצה להוציא השל ראש והשל יד שניהם בשווה מן התיק, דבזה אין מעביר על המצוות, לאמיר זאגן א מענטש האט א וועג ווי אזוי ס'גייט נישט אריין די פראבלעם פון מעביר זיין על המצוות בכלל, א צווייטער האט ארויסגענומען די של ראש, איך זאג דווקא א צווייטער ווייל אויב ער אליין נעמט ארויס די של ראש נאכדעם וואס ער האט ארויסגענומען די של יד, איז שוין ווייטער דא א פראבלעם פון מעבירין על המצוות אזוי ווי די משנה ברורה גייט באלד זאגן. איז ס'דא וועגן ווי מ'קען מאכן אז ביידע ליגט אויפן טיש. און ער זאל נישט עובר זיין מעבירין על המצוות, למשל א צווייטער האט אים געהאלפן און ארויסגענומען די של ראש, איז דעמאלטס אפילו הכי יש ליזהר על פי סוד, ווייל חוץ אן אן שום פראבלעם, כי יש בזה טעם על פי הקבלה, כמו שכתב רבי יוסף, אז די תפילין של ראש זאל זיין אין דעם תיק באהאלטן, ווי לאנג די תפילין של יד איז נישט אויפן האנט. וכל שכן, להניח השל יד מידו ולהתעסק בהוצאת השל ראש, האסט ארויסגענומען של יד, נאכדעם גיבסטו אים א לייג אוועק און הייבסט אן ארויסנעמען די של ראש, דאס איז א פראבלעם פון מעבירין על המצוות, דאס איז מדינא אסור. יא, מונחת, דאס הייסט מען דארף ווארטן ביז די של יד איז שוין מונחת, רצונו לומר שתהיה מהודקת יפה על הזרוע, נאכדעם וואס ס'איז מהודקת יפה, ס'איז מקיים געווען וקשרתם, ואז מותר, דעמאלטס מעגסטו ארויסנעמען של ראש אפילו קודם שעשה שבעה כריכות. ואם אחר יכול להוציא ולתקן של ראש בעוד שחברו מניח של יד, א פרי מגדים מחמיר ועצת החיים מיקל, עיין שם. אלס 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 מעבירין על המצוות. ער זאגט אז אז אויף דעם אויף דעם אופן איז דא איז דא א מחלוקת. אויב א צווייטער וויל אים העלפן. אבער אויב אויב א צווייטער וויל אים העלפן, זאגט ער ס'איז א מחלוקת פרי מגדים מיט די עצת החיים. בעוד שחברו מניח על היד. יא, דאס דאס הייסט. די די דאס איז נישט די קבלה'דיגע חלק. עס איז נישט משמע מ'רעדט נאכדעם וואס ס'איז שוין קשור, ס'איז משמע אינמיטן. ווייל ס'ווען מען מהודקת יפה האט ער שוין געזאגט פריער איז אלץ בסדר קענסטו אליינס קענסט אים אלץ מאכן. די שאלה איז דא איז דאס נאכנישט מהודקת יפה, ס'איז ווען ער האלט נאך אינמיטן עס טון איז א מחלוקת. ער זאגט ס'איז נוגע ביי א עלטערע איד, ווארט, ווארט ביז מ'האט שוין געענדיגט טון די אלע די די מצוה פון של יד ווי ס'דארף צו זיין. יא. לא יתקן, זאגט די משנה ברורה רצונו לומר אפילו אם בעת תיקון השל ראש לא יניח השל יד גם כן מידו, דאס הייסט, א מענטש קען זאגן אזוי, פארוואס האסטו מיר געזאגט אז נאכדעם וואס איך האב גענומען של יד, אויב איך האב עס נאכנישט אנגעטון, זאל איך נאכנישט ארויסנעמען די של ראש? איך בין מיך נישט מעביר על המצוות, איך האלט די של יד, איך האב נישט אוועקגעלייגט די של יד. זאגט אפילו דו לייגסט נישט אוועק די של יד, אפילו הכי כשמניח אחר כך השל ראש להניח השל יד, גייסטו אריין הוי כמעביר על המצוות. דארפסט משים לב זיין, אויב דו גייסט נישט ענדיגן מיט די של יד, און דו גייסט ארויסנעמען תוך כדי ווען דו האלסט אין איין האנט די של יד, גייסטו ארויסנעמען די של ראש, איז איינע פון צוויי זאכן גייסטו טון, אדער דו נעמסט דו לייגסט אוועק די של יד כדי צו ארויסנעמען די של ראש האסטו מעבר געווען על המצוות, און אפילו אויב נישט, גייסטו דאך דארפן נאכדעם אוועקלייגן די של ראש כדי צו טון די של יד. איז אויב אזוי, ווארט ביז ער איז אוועקגעלייגט אויף דיין האנט גוט, און נאכדעם האסטו געענדיגט מיט די של יד, קענסטו נעמען די של ראש. זאגט די רמ"א א נייע הלכה, יש מי שכתב להניח של יד מיושב. מען זאל לייגן די של יד מיושב ושל ראש מעומד, אזוי ברענגט דער אגור בשם די זוהר הקדוש, חלק ג' קכ עמוד ב', אזוי שטייט אין זוהר, ומדינות אלו נהגו כן, לא נהגו כן אלא שתיהן מעומד, די רמ"א זאגט אז בני אשכנז האבן עס נישט געטון, די בני ספרד טוהן טאקע אזוי, על פי די אגור וואס ער ברענגט עס בשם די זוהר. די מחבר ברענגט עס נישט בכלל, די אגור ברענגט עס בשם די זוהר און די ספרדים פירן זיך אזוי. יעצט דער דער זאך איז א קבלה'דיגע מושג, דער הגהה דאס איז א קבלה'דיגע מושג, אין די זוהר דארט אין חלק ג' שטייט א מורא'דיגע זאך, שטייט ווייסט פארוואס? די אגור האט עס מדייק געווען פון די זוהר, די זוהר זאגט עס נישט בפירוש, די זוהר זאגט אז דא צוויי מאל, א מענטש טוט די זעלבע זאך ווען ער גרייט זיך צום דאווענען, און בשעת'ן דאווענען, נאר ווען ער גרייט זיך צום דאווענען טוט ער עס בעשייה, און בשעת'ן דאווענען טוט ער עס בדיבור. הערט גוט, ווען א מענטש גרייט זיך צום דאווענען, איז די חלק פון רייניגן דעם גוף, די הכנה פון א גוף נקי, איז א'. נאכדעם, האסט א גוף, ס'קען שורה זיין די שכינה מצד וואס א גוף נקי, יעצט דארף זיין א אור מקיף. יעצט א מענטש מאכט להתעטף בציצית, נאכדעם וואס ס'איז דא להתעטף בציצית, איז דא א של יד, און נאכדעם איז דא א של ראש. די זוהר הקדוש רעדט ווי אזוי מען טוט די אלע זאכן בדיבור. זאגט די זוהר הקדוש די זעלבע זאך, קרבנות מקטורת איז מדכא גרמיה. די דער חלק רייניגט די עבירות פון די מענטש. סתם, מען נעמט ארויס אלע פראבלעמען פון די מענטש. שפעטער איז די חלק פון די פסוקי דזמרה. איז אזוי ווי להתעטף בציצית, אזוי זאגט די זוהר, דו נעמסט זיך ארום מיט די אלע מורא'דיגע דיבורים, יוצר אור איז דאס איז קדושה דמיושב, דארטן זיצט מען, דאס איז דער זאך, און נאכדעם גייט יא עמידה, נאכדעם איז דא ישיבה, נאכדעם איז דא עמידה. האט דער הגה געזאגט, פון דעם משל פון דער דיבור פארשטיי איך אז ביי די תפילין האט די תפילין של יד געדארפט זיין בישיבה. איז על פי סוד דארף זיין אזוי, אזוי זאגט דער הגה און אזוי פירן זיך צענדליגע טויזענטער אידן און מער. איי מגן אברהם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ"ב, שרוצה להכריע דהנחה של יד תהיה מיושב והברכה תהיה בעמידה. די מגן אברהם וויל מאכן א מין פשרה, מען זאל מאכן אזוי, די הנחה של יד זאל זיין מיושב, אבער די ברכה נישט, ווייל די ברכה האט מען געהאט אנהייב הלכות ציצית, אז מען לערנט ארויס פון האכל חמש בקמה, אינטערעסאנטע לימוד, אז ברכת המצוות דארפן זיין בעמידה. קומה, קומה דרש'נט מען בקומה, אז דו מאכסט א ברכה אויף מצוות מוז מען שטיין, דארטן שטייט אנהייב הלכות ציצית מען דארף שטיין ווען מען מאכט נתעטף בציצית, צוויי זאכן ווייל ציצית, און נאכדעם נאך א זאך ווייל די ברכה דארף מען שטיין. אלע ברכות המצוות דארף מען שטיין. איך וויל די מגן אברהם זאגן אזוי, הנחה של יד תהיה מיושב והברכה תהיה בעמידה. אבער אליהו רבה בשם מהרש"ל בתשובה סימן צ"ח כתב, אז ווייס נישט מען דארף עס טון זאגט די זאגט ער דא דמי לנו גדול מהר"ש מקינון אחר שלמד קבלה היה מתפלל כתינוק בן יומו. ער האט זיך נישט געפירט מיט די קבלה פון דאווענען מיט די, זיך פירן מיט די זוהר'ס, ער האט געלערנט די אלע זאכן, אבער נאך נאכן לערנען די אלע זאכן האט ער זיך געפירט נישט מיט קבלה מעשית, ער האט נישט, ס'איז אפילו נישט די הלכות, פארוואס דמי שלא יכול להשיג סודו על נכון יכול לקצץ בנטיעות, ס'איז זייער איידעלע זאכן, איז מ'דארף חושש זיין און מ'ווייסט נישט ווי עס צו מאכן ריכטיג, על כן, יא ברכה והנחה בעמידה. פירט ער אויס די מהרש"ל ר"ש מקינון, מען גייט בעמידה, מען קען מכוון זיין אז עס זאל זיין על דעת ר' שמעון ותלמידיו, אבער למעשה מאכט מען עס בעמידה. וביאור הגר"א הוכיח דגם לפי הזוהר מותר להניח תפילין של יד בעמידה, על כן אין לזוז מהמנהג. די ביאור הגר"א ברענגט אז מען דארף אפלערנען אנדערש פשט אין זוהר, אז מען מעג זיצן, אבער נישט אז מען דארף אז מען דארף זיצן. איז אויב אזוי וואס ארט דיר איך שטיי האבן לכולי עלמא. למעשה אבער זייער אסאך דינגען זיך שטארק אז אויב מען לערנט דארט די זוהר אנדערש קומט אויס אז ס'דארף זיין דווקא בישיבה. ס'איז דא א גרויסע מחלוקת וועגן ווי אזוי אפצולערנען דעם זוהר. ברענגט שוין די משנה ברורה זאלסט וויסן אז מען רעדט שוין וועגן קבלה, כתב הכנסת הגדולה בכללי הפוסקים כל דבר שבעלי הקבלה והזוהר חולקין עם הגמרא והפוסקים הלך אחר הגמרא והפוסקים. ווייל דו ביסט נישט אויף די מדריגה צו קענען וויסן ווי צו טון יענע מהלך ריכטיג, ס'איז נאך א מהלך, אבער יענע מהלך דארף מען קענען, און די נגלה איז מער אז דארפסט גיין מיט די שולחן ערוך. מיהו אם בעלי קבלה מחמירים יש להחמיר גם כן, אויב דו האסט א חומרא קענסטו צולייגן וואס איז אין קבלה, אם לא הוזקף בגמרא ופוסקים אף על פי שנזקף בקבלה אין אנו יכולים לקום ולנהוג כך, דאס הייסט אז ס'ווערט, ס'איז דא אזעלכע זאכן וואס ווערט דערמאנט. די פוסקים ברענגען וואס שטייט על פי קבלה, בית יוסף ברענגט דאך בשם די מגן אברהם ברענגט דאך כוונת הארי, אבער אויב ס'ווערט נישט דערמאנט, איז אפילו ווען ס'איז א חומרא קען מען נישט כופר זיין אויף דעם, ודין שאינו מוזכר בהיפך בש"ס ופוסקים, אבער אויב ס'שטייט קיין שום פרט בהיפך, יש לילך אחר דברי קבלה. וגם במקום שיש פלוגתא בין הפוסקים, דברי קבלה יכריע. ווען ס'שטייט נישט בכלל פארקערט אין ש"ס ופוסקים גייט מען וואס איז קבלה, און אויך ווען ס'דא א מחלוקת הפוסקים, קען מען גיין וואס איז קבלה, איז אבער צולייגן אז אבער אז מ'גייט סתם מיט משנה ברורה איז דאס נאר זוהר הקדוש מיט זאכן וואס זענען פון תנאים, אבער כתבי ארי נישט. אבער אויב מ'גייט מיט בעל שם טוב ותלמידיו, אויב מ'גייט בעל שם טוב איז אפילו ביי כתבי ארי. פחות או יותר, נישט אלעמאל, ס'דא יוצא מן הכלל. עד כאן.